téléphone est en plein un petit peu comme je. Mais j'en aurai un autre demain, alors on pourra discuter. En fait, c'est le téléphone d'une amie avec lequel je t'écris. Je rentrerai quand je serai prête. Au revoir, maman. Ne me contredis pas, cette fille. Tu iras aux États-Unis. Je ne veux pas. Tu ne peux pas me forcer de la sorte. Je suis ton père. Tu dois m'écouter. Olivia, écoute ton père, il veut bien faire. Maman, j'ai 21 ans. Et je pense que tu es assez grande. Vous avez toujours pris des décisions à ma place. C'est pour ça que nous sommes là. Pourquoi veux-tu que j'arrête d'aller à l'école ici, alors que c'est là que je me suis fait tous mes amis? Des amis. Des amis. Oh. Des amis dans ce méchant monde qui est le nôtre. Papa, tu as choisi l'université que j'ai fréquentée, les matières que j'ai faites. Tu as toujours choisi l'endroit de mes vacances, sans que je n'ai un seul mot à dire. Tu ne m'as jamais rien demandé avant de prendre des décisions. Vas-tu la fermer? Demander? Dois-je demander? Je suis ton père. Je fais tout pour toi. Et tout ce que je fais pour toi, c'est pour ton propre bien. Pourquoi est-ce que tu te comportes comme un enfant en train? Est-ce que tu voudrais aussi construire mon avenir? J'en ai marre de tout ça, s'il te plaît. Olivia, ma chérie, même Jeff ira à la même école. Je ne veux pas partir. Je n'ai même pas envie d'être avec Jeffrey. Pour l'amour du Christ, vas-tu le faire? Quoi? Olivia, ton père ne veut que ton bien. Crois-moi, tu le remercieras dans un